Pernah lihat kucing mendengkur lama banget? Bukan cuma santai, itu mode penyembuhan aktif. Ternyata mendengkur bukan sekedar bahagia, tapi kemampuan alami kucing untuk membantu tubuhnya pulih. Getaran dengkur kucing punya frekuensi khusus yang membantu otot dan tulang jadi lebih rileks. Makanya, kucing tetap mendengkur meski sedang sakit, stres, bahkan saat luka kecil. Menariknya, dengkuran kucing juga bisa bikin manusia ikut tenang dan nyaman. Jadi, kalau kucing mendengkur, jangan diganggu. Itu lagi terapi gratis. Yuk, rawat kucing dengan lembut, karena mereka pintar jaga kesehatan dengan caranya sendiri.